Nyoe teungoh tacerita tentang Aceh Merdeka. Ilôn pih hana tem diskusi ngon bijéh lamiet, ngon ureuëng pungo keu partai lokal, pungo keu peugawée yah, hana urusan ngon lôn. Ha? Maka ilôn kreueh peukara nyoe. Bila peureulée cit hareuh tateumiyue awaknyan. Gara-gara awaknyan menghambat kemerdekaan geutanyoe. Bék beudôh uroe nyoe KPA, PA. Sabab wali hana geupeugah KPA wali. Teungku Hasan hana geupeugah KPA, hana geupeugah PA. Peue pasai uroe nyoe kajak peuna nyoe ikheun lam bahasa Belanda nomenklatur baru kan. Mungkin biadab. Lôn kan sabe lôn peugah pernyataan. PA KPA nyan simbol penjajah. Partai lokal dan partai nasional simbol penjajah. PA KPA kon lé bansa Aceh. Kan kreueh bahasa lôn, kan? Kon lé bansa Aceh nyan. Penting ai di Aceh, tapi bijéh-bijéh lamiet. Ureuëng teumikir, bék keusan uroe nyoe, dipeubloe ayat Allah, dipeubloe Quran demi kepentingan nyang kon kepentingan fisabilillah, nyang kon kepentingan perintah Allah, tapi kepentingan perintah Soekarno. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Gét, Teungku Falun, terima kasih Corona. Nyoe tajok mic bak Teungku SP, tamong Teungku SP. Assalamualaikum, saleuem seumangat keu rakan mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét. Ilôn mengenai lôn tanyong bagian Baitulmal. Baitulmal peue segi pemerintah, peue segi tapeudong peugampông masyarakat. Ilôn nyoe segi pemerintah, Baitulmal nyang lôn kalon, nyan até plot anggaran, keu aneuk yatim ataupun keu ureuëng butuh bantu, butuh agen, ipasang agen. Ibi engkoh tarék mantong. Aneuk yatim nyan ibi engkoh tarék mantong. Ureuëng butuh bantu, ureuëng butuh hana layak bantu ibi engkoh tarék mantong. Nyan ban teujadi di Aceh. Lheueh nyan tapeudong koperasi. Koperasi droe tapeudong. Nyoe ureuëng Aceh hana makmu, contoh jih hana geujak u blang kan, 5 thon, hana keumakmuran, nyan han jeuet. Lak taputang, hana peue taputang, hana bayeue yue. Payah bayeue. Karena hana makmu masyarakat. Meunan bacut bak lôn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gét. Kembali Teungku Falun, jeuet na tanggapi. Gét, terus semangat. Tanyoe kan ureuëng Aceh Merdeka, empat judul cukup jelas. Pejuang Aceh Merdeka 76. Pane na cerita tentang pemerintah sipa-i dia. Jih payah takot-takot, tapeulop lam drom peulaken tacor. Empat. Ilôn kreueh peukara nyoe. Maka watée neudeungoe geutanyoe peugah haba nyoe hana urusan ngon PKI, sipa-i haram jadah nyan. Ha, Teungku SP. Geutanyoe hana tacerita tentang nyoe, nyoe tacerita tentang neuduek nanggroe droe teuh peue harôh tapeulaku. Nyoe kan tacerita ideologi kan. Ideologi ka seb, lôn peugah nyoe kan tamong dalam strategi geutanyoe kan. Uroe nyoe ka jeuet takoreksi uroe nyoe. Pakon lôn peugah hanjeuet jak lé bak dayah nyang dikontrol lé sipa-i. Payah tapeukong madrasah tanyoe. Ibtidaiyah geutanyoe. Ya, sampai MSN keudeh. Geutanyoe hana cerita sipa-i uroe nyoe. Teungoh tabina keulai pakiban pendidikan lagée jameun Sultan Iskandar Muda awai. Di sikula Sultan Iskandar Muda nyan hana geupeugah universitas nyang layak hana. Di gampông-gampông mandum terbentuk madrasah nyang kan sikula. Empat. Baik-baik nak cerita koperasi ata sipa-i Jawa budok nyan. Ha, tanyoe hana tacerita nyan. Nyoe teungoh tacerita tentang Aceh Merdeka. Ilôn pih hana tem diskusi ngon bijéh lamiet, ngon ureuëng pungo keu partai lokal, pungo keu peugawée yah, hana urusan ngon lôn. Ha? Maka ilôn kreueh peukara nyoe. Bila peureulée cit hareuh tateumiyue awaknyan. Gara-gara awaknyan menghambat kemerdekaan geutanyoe. Bék beudôh uroe nyoe KPA, PA. Sabab wali hana geupeugah KPA wali. Teungku Hasan hana geupeugah KPA, hana geupeugah PA. Peue pasai uroe nyoe kajak peuna nyoe ikheun lam bahasa Belanda nomenklatur baru kan. Mungkin biadab. Lôn kan sabe lôn peugah pernyataan. PA KPA nyan simbol penjajah. Partai lokal dan partai nasional simbol penjajah. PA KPA kon lé bansa Aceh. Kan kreueh bahasa lôn, kan? Kon lé bansa Aceh nyan. Penting ai di Aceh, tapi bijéh-bijéh lamiet. Pai peuduek utai. Peue dasar jih apa rayeuk pilkada uroe nyoe? Soe pilkada nyan? Ho tujuan jih? Peue ata negara Aceh? Kon kan? Maté watée-watée neupeugah nyoe Baitul Mal nyang geutanyoe peugah ka ata sipa-i, hai Teungku meutuah. Ilôn ka lôn deungoe nyoe. Supaya tegas bacut tapeugah haba. Tanyoe hana cerita ngon program sipa-i lam Komol nyoe. Ilôn hana ék nyoe ureuëng nyang cerita. Nyoe lôn ék pih lôn. Nyoe lakée meu'ah, nyoe ka lôn peugah terang-terang. Nyoe lôn ék, meunyoe ka lôn ék lagée bunoe bak grup Ayah Mahdi. Watée sigohlom lôn ék peugah peukara pemilu, begitu lôn ék ka cerita Aceh Merdeka ju. Berarti alhamdulillah, lôn meupeungaruh lôn kalon. Begitu lôn ayah hana lé cerita Aceh, peukara jak peuda sarong jaroe gaki sipa-i. Mak mandum ka cerita Aceh Merdeka. Alhamdulillah, bah lôn buka di sinoe, berarti lôn meupeungaruh. Arti jih hanjeuet, lôn hana meupeungaruh ngon awak nyan, nyoe kheun bahasa politik jih, lôn hana terkontaminasi dengan penjajah dan dengan lamiet jih, ngon anté jih. Berarti lôn peungaruh lamiet-lamiet penjajah itamong dalam jiwa dan seumangat lôn bunoe. Nyan contoh, na awak deungoe bunoe rab peuet reutôh droe. Bunoe kon sigala lôn ék Muhammad peugah Aceh, piléh Mualem, piléh Tusop, piléh nyoe, piléh jih. Nyan kan lamiet Jawa mandum. Peubloe-peubloe nan ulama, bèk mè-mè nan ulama lam tong ék Jawa. Itu Sopi han jeuet jak peubloe-peubloe ulama nyan. Meusingoh gaya idrop di KPK nyang habéh meuramah ulama Aceh laén mandum. Gara-gara gobnyan sidroe. Gara-gara nyang tacerita bunoe. Nyan kan ék mie subé lé Jawa. Bèk tabuka uroe nyoe. Empat. Insya Allah begitu lôn meupeungaruh. Ilôn han meupeungaruh ngon lamiet Jawa. Alhamdulillah, meunan lé. Tetap semangat dan istiqamah. Good, good. Terima kasih, beutôi jeulaih. Tamong Teungku Rezeki. Peue nyang keuneuk peugah Teungku Rezeki, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di lôn salah sidroe peundukung Abang Fadlun. Di lôn kata-kata Abang Fadlun sangat menyentuh hati lôn. Bagi kamoe, bagi lôn aneuk-aneuk bansa. Lôn teungoh lôn peujuang sinoe di nanggroe nyoe Bang Fadlun. Cuman hana langkah bagi lôn untuk mengatasi hal lagèe nyoe, kecuali dari rakan-rakan geutanyoe mandum nyang na di sinoe dan nyang na di luwa nanggroe. Cuman bacut agai nyang tanyong Abang Fadlun, kiban langkah nyoe Abang Fadlun, jinoe pihak asing ka jitamong dalam rakyat geutanyoe untuk bloe lahan bagi untuk lahan Aceh. Lahan tanoh tanyoe melalui dari pihak geutanyoe, pihak bansa geutanyoe. Baroesa nyang ka leupah, sibuleuen nyang ka leupah, trok lah ureuëng geutanyoe jak bloe tanoh sawét untuk penanaman sawét nyang dibutuhkan 1000 hektar. Nyang ka na jibloe 200 hektar. Jadi, nyang lôn teupeue, lôn telusuri rupa jih dari awak Cina nyang na di Singapura. Nyan, haba informasi nyang lôn teupeue, reuncana awaknyan bukan untuk jak tanom sawét, Abang Fadlun. Karena lokasi nyang na di dasar dinan, na tanoh geutanyoe nyang meungandung méuh dan hal-hal nyang laén na di dalam tanoh geutanyoe. Jadi, ditelusuri awaknyan melalui ureuëng-ureuëng geutanyoe. Nyoe kiban saran droeneuh Bang Fadlun nyang jeuet untuk tacegah bagi ureuëng geutanyoe supaya bék itamong ureuëng nyan jak bloe tanoh melalui masyarakat geutanyoe, Bang Fadlun. Ya, gét, dan terima kasih Teungku Raja. Sambung Teungku Fadlun. Gét, alhamdulillah, kru seumangat. Nyoe lôn bi kan keterangan jih dari ukeue sampai ujong beuh. Nyang ikheun lam bahasa Belanda hilirisasi. Hilirisation ni kan. Nyoe deungoe beugét. Nyoe penting ileumèe tu jih. Iji persoalan Aceh adalah persoalan penjajah dan kemerdekaan nyan uram jih, ukeue jih. Ketika na penjajah, peue mantong nyang ipeugét lé penjajah, ketika kekuasaan penjajah hana soe lawan lé, nyoe keuh nyoe kejadian nyang droen cerita nyoe. Meunyoe singoh iteubiet penjajah, nyan mandum nyang meutinggai lé jih, nyan tapeugét ikheun nationalization ikheun. Nasionalisasi. Arti jih, bahasa Arab geukheun nyan tapeurai mandum harta rampasan prang nyan. Mulai rumoh transmigrasi, rumoh pengkhianat nyang ubé-ubé raya uroe nyoe ipeugét, peulom rumoh-rumoh Cina atau bangunan jih ata Surya Paloh, PT nyoe, PT jih, ata nanggroe mandum treuk. Maka solusi nyang paleng gaya, tapeumerdeka nanggroe. Nyan ata-ata iduek bak icok ata harta wakaf Meuseujid Raya Blang Padang pih ka ata tanyoe laén tu kan. Jadi kan seubeutôi jih kan mangat lôn jaweueb kan. Man meunyoe uroe nyoe tacegah ata nyan hana mungken meunyoe mantong na pancuri ataupun penjajah di dalam rumoh geutanyoe, di nanggroe geutanyoe. Nyoe poin lôn peugah, nyoe ukeue jih. Pakriban nyang lôn maksud bunoe hilirisasi dari ukeue keu ujong. Meunyoe uroe nyoe tapeuteupat sira di Paru Supo, nyan seudangkan nanggroe mantong bak jaroe peunjajah, sira nyan ureuëng seupôt meudawa-dawa ureuëng mukat sira ngon ureuëng bloe sira. Tapi geutanyoe hana tameudawa icok nanggroe tapeuteupat sira uroe nyoe. Cuntoh uroe nyoe. Beudôh droeneuh neupeudong dayah, neupeudong rumoh sikula. Hah? Kana rumoh sikula awai beureujeih lôn teupeue watée lôn ubeuet-ubeuet. Sigohlom dinegerikan kan tanyoe keu na swadaya geutanyoe. Nyoe contoh, contoh hilirisasi lôn peugah. Arti jih, watée saat geutanyoe tapeugah rumoh sikula nyan, teujadi swasembada, arti jih keureuja saban antara gotong royong masyarakat peugah rumoh sikula. Pai ka lheueh dinegerikan lé sipa-i, ka dicok laba saya lé jih. Nyang geutanyoe dari phon tabloe tanoh, tameurempe-rempe, sampai tapeugah bangunan rumoh sikula nyan, peu keu SMA, SMP, Trienggadeng, mandum nyan keujadian. Lôn ureuëng Trienggadeng. SD, SMP, SMA, mandum nyan gotong royong tanyoe peugah rumoh sikula. Pai ka lheueh ka tajok keu kaphé nyan. Keu kaphé Pancasila nyan. Nyan di sinoe payah tarobah ata nyan. Teuma tanyoe hana peureulée nyan tamalong. Uroe nyoe picrok peunjajah, iteubiet lam miet jih, mandum ata tanyoe balek. Merdeka tanyoe kan? Meunyoe peukara Cina jak cok mu, pakon hana jak cok berlian, hana tatham. Uroe nyoe ka iteumé meuseu contoh, blok Adaman, Adaman 1, Adaman 2. Ha, minyeuk luar biasa, terkaya di dunia nomor talu awak Saudi Arabia. Tetapi kiban cara tacegah meunyoe penjajah mantong dimat budi M16 inan, peu keu basoka macam-macam alat pembunuh jih, peu keu nuklir jih macam-macam, dia hana tateupeue, peu keu drone jih macam-macam. Maka di sinoe, solusi yang terbaik untuk ureuëng Aceh wajib merdeka. Ketika geutanyoe ka merdeka nyan hana lé taron cerita bunoe Teungku Meutuah. Meunyoe tapeuteupat nyan, sampai kiamat donya hana peuteupat. Nyan tinggai peuteupat lé peuté nyang ék gubunur uroe nyoe sarong jaroe gaki sipa-i, nyang dua droe dua boh keulompok bunoe. Nyan jak peuteupat ék mie Jawa hana, jak peuteupat ék tikoh Jawa hana ipicrok tikoh peuteupat ék. Maka supaya gleh rumoh droeneuh, supaya bék na ék tikoh, tapeuteubiet tikoh hana lé ék, bék tapeuteupat ék tikoh nyoe. Uroe nyoe rata-rata cara seumiki di Aceh nyan nyang ka jeuet keu lamiet Jawa, ipeuteupat ék tikoh, tikoh hana ipeuteubiet. Arti jih dipinah ék tikoh seumayang. Nyoe keujadian di Aceh. Tapeuteupat ék pancuri atau ka sumbat WC-WC, tapi pancuri hana tatrom u luwa. Iba hana ék jih mah. Ci tatrom pancuri na ék. Kamoe. Kiban cara jih? Peudong jamaah lagée tapeugah bunoe. Tapeudong Baitul Mal lé meunyoe dalam. Tapeudong keukuatan dan teknis hana tapeugah inoe. Nyoe lakée meu'ah. Jadi peue tugaih ureuëng di luwa? Meyakinkan dunia internasional bahwa di Aceh terjadi kebiadaban dan penjajahan yang dilakukan, perampasan, perampokan, penindasan, pembunuhan, dan genosida yang dilakukan dan ka diakui lé Jokowi. Nyoe keu tugaih ureuëng luwa, keu tugaih ureuëng dalam. Maka tanyoe taweuek-weuek keureuja lah. Weuek-weuek tugaih keu nyoe. Peue manajemen nyang paleng gét uroe nyoe? Manajemen di Aceh adalah ureuëng Aceh harôh geupeukong jamaah. Peudong keulai Baitul Mal seluruh gampông. Soe mantong nyang tateupeue toe rot sipa-i, tapeubeuet geurak jih. Tabeulakukan hukum sosial di Aceh nyan. Meunyoe maté aneuk bék jak, tateupeue jih teupoh nyan. Kali tapeuingat lhée uroe jih mantong inan bak galom acara polisi, acara teuntra, acara nyoe, acara jih, beuawai jih jak. Lheueh tapeuingat hana ipatéh, maté nyoe bék jak. Oh, fardu kifayah, hana fardu kifayah ngon bui nyan, mane na fardu kifayah. Ngon bui keu fardu. Hai icuan nanggroe. Ibantu penjajah kon bui. Ipoh bansa Aceh. Pakon jih tapeugah kreueh lagée nyoe? Itu mantong tapeugah jih, koh babah-babah itimbak geutanyoe, itimbak lagée itimbak bui nanggroe teuh. Ijih awak blah-blah di laôt, ibantu lé cuak-cuak tu. Keempat, jadi peue nyang geukheun bunoe hilirisasi. Awaknyan dikuasai dari pusat sampai trok keudeh bak binéh laôt. Lheueh dicok tanoh geutanyoe lé transmigrasi, dibeudôh transmigrasi dipeugét rumoh. Nyoe sistem hilirisasi nyang dilakukan lé Soekarno. Lé Soeharto, sorry, kon Soekarno. Soekarno jih dipeugét pernyataan keputusan politik bahwa bekas tanoh jajahan Belanda ipeugét Indonesia. Ibeudôh Soekarno dipeugét program transmigrasi. Program transmigrasi arti jih, mulai dicok dari ukeue sampai ujong. Hilirisasi arti jih kiban? Dicok tanoh ijok keu Jawa. Ibeudôh Jawa dimeugoe di sinan. Akhé jih teujadi pendudukan Jawa. Tanoh geutanyoe hanjeuet lé tapeugah ata geutanyoe, iji ka dibi sertifikat di nanggroe geutanyoe. Dengan berbagai propaganda jih yang didukung lé bala tentara jih, algojo jih, TNI, polisi dan seterusnya. Oke, oleh nyan jih dipula lagée kejadian di Cot Girik jameun, dipula kebun, kebun peukheun, kebun teubée, lampôh teubée. Dipula lampôh teubée, ipeugét pabrik, ipeugét nyan, ipeugét saka. Diproduksi saka sampai pulo trok gampông, u keudè. Nyang geukheun hilirisasi kekuatan penjajah nyang hana dipeugét kajian lé aneuk miet jak sikula, sikula ni, sikula Jawa mandum. Ata lôn peugah nyoe hana ipeugah lé dosen nyan. Bahwa lagée nyan dicok nanggroe hana iteupeue jih. Meunan cit hidayah uroe nyoe hana iteupeue bahwa hidayah nyan teungoh ijajah, teungoh dikontrol, hana iteupeue. Dibeuet kitab, lén manok dibeuet kitab meuploh thon, teutapi nanggroe ijajah hana iteupeue. Asoe kitab hana ipeujak. Kiban nyang geukheun fisabilillah, jihad syahid, kiban ayat An-Nur, ayat 50 teuntang rampasan prang, harta rampasan prang, geupeurintah lé Allah bak Nabi Muhammad peue amat nyi. Bék lôn peugah that, dan teuka bagi lôn ureuëng malém. Lôn ureuëng biasa cit, cuman na lôn jak beuet. Oleh nyang kiban surat At-Taubah, kiban surat-surat nyan tu. Na geupraktek nyan? Hana, Teungku. Ipeubloe ayat demi kepentingan penjajah. Supaya iduek penjajah nyan dibi mata brok saboh. Nyoe keu lôn nyan Alphard nyang mata brok kan. Hah? Meunyoe di Eropa pih hana ureuëng le, Alphard nyan, ata made in Jepang, made in Jerman ini. Mercy, BMW, kan? Bentley, kan? Porsche. Peugah, ban ék inoe ka na ibi mata brok saboh, ureuëng jipoh hana geuturi lé. Gobnyan ka lagée raja, bak treun ka na ureuëng buka pintoe, ureuëng ék meuanggok-anggok watée meureumpok ngon awak poh ureuëng Aceh meu-uem keudeh, meucom-com keudeh. Ka lagée lakoe binoe, padahai agak-agak meunan ka lagée na kaum Nabi Lut. Hah? Jadi uroe nyoe, droeneuh nyang cerita nyan, nyan bagian daripada nyang ka lheueh peubuet 79 thon, Teungku meutuah. Uroe nyoe di Tangse dicok lagée nyan, nyan teungoh malam ipat icok di Gunong Leuser. Nyan tepat. Ipat di Meulaboh, keu putra nyan. Ha, di peukheun di Babah Rot. Diikut meusalop-salop. Ini meurampok tiep uroe awaknyan. Nyang nama jih penjajah nyan kan buet meurampok. Ha, hana urusan ngon bansa asli geutanyoe. Sedangkan dalam sithon 364 uroe. Meunyoe tahun kabisat 365 uroe. Karena na bak tanggal 28 nyan, 22 kan? Nanti neuhitong uroe. 364 uroe. Tiep uroe icok leubeh 57 triliun atau 100 triliun. Sedangkan 3 jeuem sagai icok di Aceh untuk sithon dibi gaji lamiet jih 13 triliun. 3 jeuem icok nyan, lé saboh perusahaan. Sedangkan di Aceh nyan meuribée perusahaan, meureutoh milion icok tiep uroe. Kali 300 nyan gohlom nyang icok lé teuma, saboh kapai mantong-mantong. Kan padum juta miliar barel US dollar. Oh, gila. Luar biasa, sithon ijok ureuëng Aceh hana meutem panéh. Tetapi pakon awaknyan merana dan terhina cit Jawa nyan. Nah, itu apa kan? Karena memang setiap pencuri, setiap perampok gohlom pernah hidup tenang. Sampai payah kirim cucoe aneuk u luwa nanggroe, yue arah jeuet keu TKW. Nyan geukutok lé Allah karena jih bansa perampok. Nampak? Dan wan neukalon di Jakarta nyan, ureuëng hana tenang ni. Macet, kehidupan keureuh that, dimpupaki na begel, na nyoe na jih, hana tenang ni. Hana tenang keu Cina-Cina kaya, keu Indonesia tinggai. Iho Pulau Sentosa Singapura ya duek. Iho Eropa ya duek. Nyan padum droe sagai kan? Hah? Awaknyan nyan udeb jih tersandra. Antara pemimpin nyoe dengan pemimpin jih, ketua partai nyoe dengan ketua partai jih, saling menyandra dan tersandra. Akibat pih karena kerakusan geukheun. Nyan teupeue arti NKRI. Negara kaum rakus. Rakus nyan berarti tamak. Republik Indonesia. Rakus awaknyan. Ketika kerakusan kemanusiaan nyoe, jiwa dan semangat tenang nyan hana lé. Karena bukan manusia beragama, nyan manusia munafik. Sembahyang nyan Islam bak awaknyan nyan Islam antibiotik nyan keuh. Watée sakét ulée sembahyang. Watée musim haji jak haji, uroe Jumat jak Jumat. Tapi ikhlas hana, buet meurampok. Ma beudôh apa Aceh geuseutôt lom bijéh-bijéh peurampok nyang lamiet Belanda nyan. Meunan lé, tetap semangat dari Istiqamah. Ya, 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 Bang Fadlun. Nyoe bacut, Bang, kan. Hai, pertanyaan nyoe kan. Lakée meu'ah kah? Meunyoe ureuëng droeneuh kan, keunan meuteumegah-megah mantong na aneuk peujuang Aceh meusiluwa, ka gabong ngon Papua, gabong Maluku, taeu bak video kan. Peue nyang ka na hasil meusi dari nyang neuyok-yok meusiluwa, peue nyang ka na hasil keunoe Aceh. Neubi saleuem lé Teungku. Nyoe ureuëng Aceh droeneuh. Mana trok yue keudeh. Nyoe sambong teungku laén. Aneuk kleueng na peuranyaan nyang di Aceh Rayeuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ulôn peumulia Bang Fadlun dan mandum-mandum rakan lôn nyang bansa Aceh. Salam sejahtera mandum. Lôn hana peue lôn tanyong lé gurée, karena ka teuduek lam ulée peue mantong nyang geupeugah di Bang Fadlun. Cuman ulôn uroe nyoe mohon bak awak droeneuh mandum bergerak cepat, jeuet gohlom teulambat. Karena uroe nyoe geutanyoe makin treb ka makin dijajah ateueh bumoe droe teuh. Sayang aneuk-aneuk cucoe geutanyoe. Karena lôn mandum peue mantong nyang geupeugah Teungku Fadlun ka na lam ulée mandum. Insya Allah, tameulakée Allah beujroh, beudit, beupanyang umu ganyat, beuseuhat badan. Dan lôn, nyawöng ulôn, harta ulôn, lôn seurahkan mandum dalam peujuangan bak jalan Allah. Nyan mantong nyang bisa lôn sampaikan. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulak lantoe. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cok, next. Na tambahan ataupun pertanyaan, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bacut lôn teumanyong bak Bang Fadlun. Bang Fadlun, jinoe takalon lam nanggroe memang hana teupat mat lé. Rata-rata takalon jinoe ka model seumbah je Jawa, Bang Fadlun. Cuma kan taeu di luwa nanggroe pih hana lé meusaboh. Ka le hon, hon nyoe, hon jéh kan. Jadi awak kamoe pih inoe hana meuho-ho raba. Cuma nyang meuho raba nyang keu haba nyang mulia wali nanggroe nyang ka hana lé. Nyang keu nyan nyang na mupat mat jinoe siat gurée Fadlun. Nyang laén tulông neusampoe bak droeneuh. Mungken na nyang jroh bak droeneuh. Göt gurée. Terima kasih, Cik Nek. Nyoe, neusambong Teungku Fadlun. Göt, terima kasih Teungku host nyang lôn peumulia, meunan cit Cik Nek dan Teungku Aneuk Kleueng bunoe. Luar biasa. Hai, lôn pahami masalah beda, masalah hon. Kan nyoe kan strategi yang berbeda, tujuan yang saban, musuh yang saban. Nyan harôh peunteng lé. Musoh ka taturi nyoe kheun wali. Geutanyoe ka taseutôt droe teuh, nyoe bahasa wali seubeutôi jih. Lôn seubeutôi jih hai lakée meu'ah ureuëng droe beh. Nyang lôn peugah nyoe kan rab 75% nyan peusan wali seubeutôi jih. Bak ata lôn na 25 atau 10 sagai. Nyoe lôn lakée meu'ah. Cuman cara lôn peutrok kadang beda bacut. Padahai hana, nyata wali peutrok mandum. Sabab lôn habéh buku kan lôn baca, 23 boh buku wali. Sabab lôn galak lôn baca. Okey. Menyangkut dengan droeneuh kalon uroe nyoe situasi di Aceh dan di luwa. Nyoe kan dinamika kehidupan nyoe kan bahasa Melayu jih. Jadi ketika saboh peradaban, saboh penjajahan, saboh negara dijajah lé penjajah, pasti penjajah nyoe kan bak takalon kan cukup dominan jih kan. Padahai hana, nyang geukheun kamuflase meunyoe geutanyoe jiwa-jiwa pejuang. Tapi takalon uroe nyoe pembuktian jih di lapangan. Nyoe sigohlom tapeugah u luwa masalah perjuangan na padum boh hon. Takalon uroe nyoe na pesta pora demokrasi penjajah yang dibalut dengan pileg, pemilihan legislatif. Legislatif nyan kan bahasa Latin sebenarnya. Ha, legislatif nyan kan ya bahasa Inggris nyan parlemen. Bahasa apa meunyoe keu geutanyoe piléh DPR. Ha, Dewan Perwakilan Rakyat. Ha. Arti jih, watèe peugöt pileg nyan tanggal 14 buleuen 2 thôn 2024, padum buleuen nyang ka leupah nyoe, uroe nyoe ikeue nyoe tanggal 27 November terjadi pilkada pemilihan kepala daerah di dalam sistem penjajah Indonesia. Jadi ketika nyoe terjadi, seakan-akan masyarakat Aceh nyoe kan ikut, dah hana lé cerita Aceh Merdeka kan. Seakan-akan, tapi di dalam hati dan di dalam darah bangsa Aceh nyan, geutanyoe jeuet taraba. Sekalipun lahé gobnyan, nyan seakan geujak bak pemilu. Nyan kan tekanan ikheun. Propaganda ikheun lam bahasa Inggris. Tekanan nyan na tercatat pressure ikheun. Oh, nyan di dalam sistem militer ikheun represif. Kan? Pakriban tacegah menjadi preventif, mencegah sigohlom terjadi. Di sinoe keuh upaya para pejuang untuk meminimalkan gerakan rakyat terhadap pesta penjajah. Peu kheueh pileg, peu kheueh pilkada. Nyoe tugaih pejuang sebetulnya. Ketika nyoe hana soe cegah, di sinan keuh ikheun dominanlah kekuatan penjajah dipeudeuh bak kekuatan rakyat yang berbondong-bondong ikheun bahasa Melayu jih. Meukarat-karat jak bak TPS, tempat pemungutan suara. Ketika le golput, ketika le ureueng hana jak, di sinan deuh bahwa persis lagèe na bak saboh teumpat na ureueng hana diék jeuet keu bupati di sinan, na ureueng diék sidroe, lawan tông kosong. Di sinan deuh bahwa nyan mantong ka deuh bahwa ureueng hana galak lé keu jeuet keu sarong jaroe gaki pai. Maka na debat saboh, uroe nyan kira-kira na peuet buleuen sigohlom pilkada, peue kheun pilkada, bak awai thôn nyoe. Lôn na lôn tamong dalam TikTok, bèk lôn seubut nan. Berhadapan ngon sidroe tokoh sarong gaki sipa-i, nyang ka na pernah jeuet keu gubernur sipa-i. Lôn kheun, nyang geuturi lôn, lôn tueng nyang bèk seubut nan. Bang, meunyoe beuhe droeneuh, wahai lôn. Ci sigoe uroe nyoe mandum bansa Aceh bèk ikot pilkada, bèk daftarkan menjadi lamiet-lamiet sipa-i. Bah ikirém Jawa mandum di sideh, mulai gubernur sampai keuchik Jawa. Bèk na ureueng Aceh meusidroe. Per detik nyan Aceh merdeka. Persis lagèe dilakukan lé negara-negara pecahan Uni Soviet. Mandum ditiek bajèe deh Gorbachev payah diurut ôk ueh nyan. Hana ôk pilih Gorbachev nyan. Bubar Uni Soviet gara-gara 15 boh nanggroe nyoe ditiek bajèe di Moskow, ditiek bajèe hana lé. Hana lé dikeureuja saban ngon peunjajah. Nampak nyoe? Peu kheueh geutem uroe nyoe ureueng Aceh? Bèk na meusidroe ureueng Aceh nyoe jak daftar droe beujeuet keu lamiet jih. Di Jakarta woe Aceh mandum, lagèe peugöt lé Slovenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Ukraina, dan seterusnya. 15 boh nanggroe nyan. Pakon ureueng Aceh uroe nyoe mantong pungo keu lamiet Jawa? Karena memang di gobnyan nyan hana sadar geuh, phon geuingkari sistem peradaban sejarah nèk indatu geuh, kon geuingkari lôn. Nèk geuh. Karena nèk geuh hana geuturi Pancasila, nèk geuh hana geuturi merah putih, nèk geuh hana geuturi Undang-Undang Dasar 45. Pakon uroe nyoe geutanyoe taingkar nyang nèk teuh seutôt. Sedangkan nèk teuh hantom geuseutôt ata tanyoe peugöt uroe nyoe. Nampak nyoe? Di sinan keuh tabuka uroe nyoe minda aneuk-aneuk muda Aceh nyan. Tapeugisa keulai nyang geukheun nyawa nyang geukheun seutôt rauh indatu. Seutôt rauh indatu makna jih seutôt huköm Allah nyang ka lheueh geupeujak lé nèk geutanyoe. Meunyoe seutôt kon rauh indatu, berarti seutôt peurintah Soekarno nyang uroe nyoe merah putih, Undang Dasar 45, Pancasila, nyan kon ata nèk geutanyoe. Nyan kon rauh indatu geutanyoe. Nampak? Sabab na ureueng jipeu kira lé peue rauh indatu, kira lé bak ijak bui. Kon ureueng geutanyoe hana geujak picrok bui jameun. Hana. Bui keudroe, neupeue keudroe. Uroe nyoe payah tapicrok bui dum, ureueng Aceh ka abéh jeuet keu bui Jawa dum. Nyan nyang ka abéh tok ék lam gampông dum. Nampak bahasa lôn, ka kreueh kan? Ka kreueh. Uroe nyoe ka abéh jeuet keu bui Jawa, lam gampông ka itok ék bui dum. I meunasah itok ék bui, dayah itok ék bui dum. Karena eumpeuen-eumpeuen Jawa jok. Keunan? Ha, ka jeulaih kan? Maka uroe nyoe, nyan kondisi Aceh uroe nyoe seakan-akan ijih jeuet dipeugah propaganda lé penjajah supaya pesta awaknyan, pesta, pesta arti jih, peue kheun pesta bahasa, party bahasa Inggris. Alah, nyan acara-acara pilkada nyan. Pileg nyan, peue piléh nyoe piléh jih nyan. Nampak? Karena ureueng Aceh nyoe phon trauma geuh, ya geuh. Keudua, teukanan, keulhèe, peungaroh. Bijéh-bijéh nyang mantong pungo keu sarong jaroe gaki sipa-i. Sehingga mandum sang-sang harôh jak top keunan. Padahai golput keudroe, golongan putéh hana tajak, karena dilindungi ngon hukum penjajah nyang keudroe. Nyan ikheun hak konstitusional, hak konstitusional warga. Konstitusional bahasa hukum, ya. Hak hukum dilindungi secara hukum. Kata jih. Meuwoe keu ureuëng di luwa. Adoe meutuwah. Cuconek. Di luwa, sekalipun le thon nyang berpisah, lôn anggap nyan meuseujid. Meuseujid hantom salah jih. Peu kheueh meuseujid nyang geupeugah lé Teungku Yusra, meuseujid nyang geupeugah lé Gurée Rahman, peu kheueh meuseujid nyang geupeugah lé Teungku Musana, peu kheueh meuseujid nyang geupeugah lé Teungku Utoh, peu kheueh meuseujid nyang geupeugah lé Teungku Arif Fadilah, mamandum peugah meuseujid. Dan beutah ya, hana jih teuseurah meuseujid. Peue cit tindakan ureuëng sebagai makmum, sebagai imum, peue bak tajak seumayang, silakan. Pajan singoh meuseujid nyan barô geukheun saboh keukuatan di dalam nanggroe nyan, keutika meuseujid nyan ka teudong jamaah dan jih ka meumimpin jamaah di dalam keukuatan di nanggroe roe, keu lé di luwa.